Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ нуналлы, 30-тӥ южтолэзьлы, шаерамы коронавирусэн выль паласькемъёс шараямын ӧвӧл, иворто тазалыкез утёнъя министерствоын. Эмчиос чакласа возё 1175 адямиез, 34 мурт паласькись висёнъёсъя элькун больницае интыямын. Вить адями эмъямын но доразы келямын. Вирус шараяськем нуналысен шаерамы Роспотребнадзорлэн лабораторияз 2316 эскеронъёс ортчытэмын. Висёнлэсь алямзэ дугдытон вылысь шутэтскон нуналъёсысен шаерамы ворсамын уй клубъёс, нылпи центръёс, фитнес-клубъёс, кинотеатръёс, фудкортъёс. Но быдэстӥське-а курон, эскеризы Роспотребнадзорын но полициын ужасьёс. Туннэ нуналлы чакламын 100-лэсь ятыр объектъёс, куронъёсты тӥян 400 котыр учыръёс шараямын. Котькудӥзъя кыл кутон, штрафъёс чакламын. Но тыриськонъёслэсь золгес шуккет луыны быгатоз мукетыз. Куронъёсты тӥясь предприятиез 90 нуналлы ворсаны быгатозы, ивортӥзы полициын. Нуналаз 500 сюрс маска поттыны кутскозы Удмуртиысь предприятиос. Со сярысь ивортӥзы туннэ коронавирусъя элькун штаблэн кенешоназ. Маскаосын югдур туннэ лэчыт. Кулэяськонэз ворсан нуналаз 300 сюрс кулэ. Туннэ Удмуртиын нуналаз 110 сюрс маска вуро. Уж мынэ «Локомотив» предприятиын. Та лыдпусэз будэтыны луоз выль ужан тӥрлыклы луыса, татын выль ватсаса линия усьтӥськоз. Со сяна, маскаос поттыны кутскозы элькунысь мукет предприятиос но. Туннэ мерлыко политикая но ужъя элькун министерствоын валэктӥзы, кин но кыӵе радлыкъя ужа та арнязэ. Ворсамын ӧвӧл валамон эмъюртъёс, аптекаос, нуналлы быдэ кулэ луись вузъёсын магазинъёс, мерлыко службаос. Юанъёс кылдо ке, кылсярысь, та арняе ӧнерчиоссэ ужаны поттыны косэм предприятиосъя но уждун сярысь, вазиськоно ужъя кун инспекцие. Телефон номерзэ адӟиськоды экранъёсысь. Пиналъёс каникулъёсын, но школаын чалмыт ӧвӧл. Кияса школаын лэсьтӥськон ужъёс мыно. Дышетсконниын «Точка роста» центр усьтыны дасясько. Кияса шоръёзо школаын уж пӧзе. Татын дышетскисьёслы огъет дасяло, коворкинг. Мукет сэрегаз медиазона интыяськоз. «Ступеньки» нимасько, для коворкинга. Вот отын тӥни школьникъёс пукозы, ял карозы, кылзӥськозы. Татын ещё лэсьтом на дополнительное освещение. Так, буялом, шпаклеватьтом, да, тани ваньзэ, комнатаез целиком. Ваньмыз та быдэстӥське «Точка роста» ӵектос улсын. Дышетонъя туала центръёс Россия азьмуртлэн ӵектэмезъя усьтӥськозы. Озьы ёрос школаосын пиналъёслы цифровой но гуманитарий ӧръёсъя выль но паськыт луонлыкъёс кылдозы. Кияса школа но туала тӥрлыкъёсын узырмоз. Для технологии очень хорошая тоже будет материально-техническая база. Это 3D-принтер, МФУ, ноутбук мобильного класса в количестве 10 штук. Со сяна, смартфонъёс, квадрокоптеръёс, синтезаторъёс, ОБЖ тодметлы манекенъёс но трос мукет арбериос ваемын луозы. Оглом та школалы федерал бюджетысь 3 миллионлэсь ятыр коньдон висъямын. Выль сямен ужаны дышетскозы педагогъёс но. Соослы вуоно арняысен дистанционной амалъя курсъёс ужаны кутскозы. Кияса ёросын куинь ар ӵоже ньыль школаосын «Точка роста» ӵектос усьтэмын луоз. Нырысетӥез туэ Кияса школаын. Вань школаосты татчы вайыломы, та нылпиосы могут, автобусъёс вань. Нылпиосмы ӧжыт школаосын, ваньзэ можем вайылыны, возьматыны, дышетскыны. Дополнительной возможности, тани сельской нылпиослы, мар-а шуом, ещё но усьтӥськогес на. Соос быгатозы адӟыны ваньмыз, тани кванториум шуиськом, соос уг адӟо, мар со кванториум, ваньзы ветлэмзы ӧвӧл городэ, а татын соос адӟозы, мар со шуыса. Та ӵектосъя гурт нылпиослы но тодон-валанъя паськыт ӧс усьтӥськоз. Элькунамы «Точка роста» ӵектос 157 школаосын ужалоз. Нош туэ 42 дышетсконниосын та центръёсты усьтозы. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Вераны кулэ, котькуд ведомство та арнязэ аслэсьтыз ужан радлыксэ юнматӥз. Кылсярысь, Пенси фондын кылдӥсь юанъёслы валэктонъёс нимысьтыз гожтӥськем муртъёслы гинэ сётозы. Нош арлыдоосты та вакытэз доразы ортчытыны куро. Нимысьтыз ужан радлыке потэмын судьясь приставъёс но. Адямиос соос доры вазиськыны быгатозы гожтэтъёс яке кун услугаосъя портал пыр гинэ. Куриськонъёссэс уз кутэ кузпалъяськыны мылкыд карисьёслэсь но. Но та арняе тупась регистрациос ортчозы, валэкто ЗАГСын но. Отчы 10-лэсь ятыр адямиез ӧтьыны уг яра. ЗАГСэз азьло сямен ик вазиськыны быгато вордӥськем нуныосъя яке кулэм муртъёсъя ужкагаз басьтон вылысь гинэ. Озьы ик ворсамын черкъёс но мечетьёс. Нош пенсиос сярысь ке верано, Удмуртиысь арлыдоос уксёзэс дырызлэсь вазь басьтозы. Вераськон мынэ 10-тӥ но 11-тӥ числоосы уксё басьтӥсь муртъёс сярысь. Банк картаосы пенси вуиз ни та нуналъёсы. Нош почтае вазиськыны луоз 3-тӥ оштолэзьысен. Та арняе ужзэс азьланьто сюрес лэсьтӥсьёс но. Транспортъя но сюрес возёсъя министр Алексей Горбачёв пусйиз: куазь чебер возиське ке но, омыр кулэезъя шунамын ӧвӧл на, соин вань чаклам ужъёсты быдэстыны уз пӧрмы на. Но сюресъёслэн тужгес шугъяськытӥсь люкетъёссы выльдэмын луозы. Сюрес лэсьтӥсьёс рос-прос ужъёссы борды кутскозы ини оштолэзьлэн пумаз. Туэ соослы 200 иськемлэсь ятыр трассаосты выльдыны кулэ. Ижкарын азьланьтӥське ялан ӝуась тыл дорысь скверез выльдон уж. Татын берлозэ воштӥськонъёс ог 10 ар талэсь азьло ортчизы. Сквер котырысь но со пушкысь пешеход сюресъёс, тубатъёс 1-тӥ куартолэзёзь дась луыны кулэ. Бадӟым уж Вормон нуналлэн юбилеезлы дасяськон улсын ортче. Ужъёс быдэстӥсько кар администрацилэн бюджетэз чотын, висъямын 5 миллион манет. Быдӟым Вормонэз данъясь вожвылъяськон ортчиз «Мынам Удмуртие» радиоын. Радъяське со культурая элькун министерствоен но калык творчествоя юртлэн юрттэмезъя. Шутэтскон нуналъёсы эфирын ож аръёсын герӟаськем туала крезьгурчиослэн кырӟанъёссы чузъяськизы. «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз кутске атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатӥсь кырӟанъёслы вожвылъяськонлэн йылпумъян люкетэз. Быдӟым Вормонлы сӥзисько конкурс меӵак эфирын радъяськиз. Оглом вожвылъяськонэ 40 кырӟанъёс вуизы, соос пӧлысь 28-эз финалэ потӥзы. Та конкурс кыкетӥез ни, нырысетӥез 5 ар талэсь азьло ортчиз, соку туж озьы ик чебер, тунсыко, шуом, атыкай музъемез гажан мылкыдэз пуромытӥсь сыӵе кырӟанъёс вуизы. Ми 5 ар ӵоже соосын ужам ни, со кырӟанъёс зэмзэ ик шумпотыто и Быдӟым Вормон нуналлэсь, шуом, тодметсэ вутто кылзӥсьёсмы доры. Кырӟанъёс бӧрсьысь бӧрсьы чузъяськизы. Кельшымон кырӟанзы понна куараоссэ сётӥзы кылзӥсьёс. Та номинациын вормиз «Бугрес аръёс» кырӟан. Быдэстэ сое «Мылкыд» ансамбль. Нош жюрилы устоосыз пӧлысь устозэ висъяны капчи ӧй вал, дунъязы кылъёссэ но, крезьгурзэ но, кырӟасьсэ но. Кырӟамзэ но, исполнителез, конечно, в первую очередь. И кытын запись лэсьтэмын, кызьы запись лэсьтэмын, потому что положениын гожтэмын, студиын запись лэсьтыны кулэ. И уровень записи отличается, конечно, ваньмызлэн. «Мед удалтоз солдат» кырӟанэз Алнаш ёросысь «Айлет» ансамбль быдэстэ. Кырӟан арган улсын гожтэмын, калыклы со матынгес луэ. Кин ке акапелла амалэн но быдэстӥз. Вань кырӟанъёс сюлэмез вырӟыто, верало дунъясьёс. Быдӟым ож вакыт темаез егитэз но крезьгур удысысь мэтръёс но усьтыны быгатӥзы. Чаклазы кырӟанлэсь удмурт сямзэ но. Телевидение пыр, радио пыр, интернет пыр лыкто пӧртэм западысь, ӟуч кырӟанъёс. И соос, конечно, тупато удмурт сямзэ кӧня ке. Со одӥг ласянь туж умой, мукет ласянь, медаз быры удмурт сям. Чуры, Тамара, жюри, шуыны луоз, со дыр. Вот дыр ортчемъя, кыӵе ке кырӟанъёс калык пӧлы вӧлмозы туж паськыт, кыӵе ке кырӟанъёс, может, узгес, но вот дыр ваньзэ возьматоз. Жюри вылӥ дунъяз куинь кырӟанъёсты. Куинетӥ интыын Геннадий Кузнецов, со быдэстӥз «Синкылиен дурем вормон» кырӟанзэ. Кыкетӥ луиз «Мон берто, анай» кырӟанэн Юрий Князев. Нош нырысетӥ интые потӥз «Медаз быр куара» кырӟан. Быдэстӥз сое Геннадий Бекманов. Путин маре но, ул калыке, эн ӵока курыт ӵын пушкы. Вероника Ваулина, Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Мар ваёз вылез, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.